Nabere ngoranga aba gusimbaro bangere kubweka ni matiangi na Nyachae. Bagote banga twawikire Nyachae moment. Ndete kwera rero chinga kiche se video mbate bito bauti no bomo urasaba ndababere. Nyachae na matiangi. Kwanza kabisa bangwa na babere na abairi. Timetio se mumaite boyiko. Ene matiangi na akorete kazinze ya Nyachae. Na mokonye te no muntu eboko boko. Timetio se mumaite bo. Kakolo president Nyachae matiangi no alenge bune pi ngagirete. Bagakonya Nyachae pakazi baigirete. Iyo ntunde tuko batabinga matiangi no mwana siasa sa manyinga. Na maite bune bintu bikokorwa ekema sa ekemo. Na ikaranste akariye Nyachae binta akorete biriye biya nabigachite. Biriye bibe namete buna ochokora kikobo kobigororokia. He? Asibiberegerete kujikobigororokia ale. He? Igonya matiangi ni chinga kichae kwa somi sana. Ene matiangi akaruabu agasosoru Kenyatta miaka 10. Inga matiangi bakabua 2 successful elections. 2013 na 2017. Igona maitebunu bo chali bonene bo Kenya bokobu. Ekina kike kwa Ruto ama isugusugu. Akaranste gunyuranga haji matiangi no alengeri tokobwa ina wa wakire nyimbonse. Alafu in 2022 matiangi na alengoro. Asa 2022 Raila akorete agwete. Matiangi na maita sama kwa salenge. Iko matiangi na what experience. Anyway, ikitari kagina okwaneraga. Obomo no botabauti Nyachae na matiangi. Lakini tuko vera se video lakini tara akora boigo mo subscribe ka kiso gwanje. Alafu namba nera na muko ngakira. Olebaga ni support channel kusikunye namba nereyo. Haya. First of all, into kumanyanga bonzi naba kusi. Matiangi tali mo ikoyo. Matiangi no mo kusi. Nyachae tali mo sigizi. Nyachae no mo kusi. Bonzi pi amanyinga babuate ayamanya gitinge. Ikoyo ndeke mabago sanga. Bonzi naba kusi. Ingendo yakabere. Abangwana abonzi babere ibabwato musimamo. Mukuligeli buja. Nyachae ngakitejo aberete na Raila. Aberete na Baikoyo akabera na Kibaki paka gukukwae. Nyachae abantu mbarata akorete gasi nabo. No aberete kabisa. Umusimamo wae atuarte paka gukukwae. Abantu mbarata akorete gasi nabo pi hogo kunokoba. Matiangi nere na bado musimamo. Akaba no Uhuru Kenyatta akamabake kiama gocha Babel Ram. Pakangana na William Ruto paka boniga amachana mabuta. Omusimamo wa Zimbabwe. Bamwire kogendo president. Nyachae na chete na madainero amwire agyakoba kebe etebemba kwa kaleki akune. Omusimamo. Ento kende once be very tough headed. Abangwana ni mitwe miyomo tiambate jitima cyose mwarorere lakini singa kishiri matiangi aringe CS education CS interior mungwano no mutu omuomo. No mutu omuomo tali kwa keruki agata abate kwa keruki matiritiri. Neke maena tali kwa kerwa matiritiri. Matiangi no mutu omuomo. Nyachae paragaka. Omungwano uli akarusiri pake kwa binga otebanga acha nitoe kobia yangu. Sikwesi kupali mtu achase kusi. Au kwanike kusi kia burugari Kiswahili finally point yachanga. Oima Nyachae. Abangwana babere nemetwe miyomo. Yando bulio mingo magara. Mwete nga 2007 barete gosoli kusiga. Elena William Ruto. Barocho inge evundeta mereta magunchara. Aya. Abangwana aba mbabwate gento ekende kerekamo. Bonsi batenete kusi. Nyachae akaba motenete kusi ngemo monogalieto. Na matiangi boniga nero monogalieto kusi. Obno abo bonde bakateke babwate. Abangwana bonsi ibarangi na Boikoyo kubwa guchiandonsi. Timiti ose morocha. Nendo teke maene pikusi eto ya nyoleto gokonyo kongi kurboikoyo. Timiti ose marore boigo. Bono matiangi ayegemete Boikoyo.
na inde Nyachae nere abete na Kibaki oyare na Uhuru oyare na Kibaki igo bona bantu ambabate similarities mbarujo buyabo karo Nyachae grata giti kiama kia yako mnyokera 2002 ajeda kari kiama kurusiko agakera wasike kabe kyo mugusi ege koru 40 people na Matiang'i nere boigo ege moje kuri kurusiko agakera wasiti Jubilee kiabere kyo mugusi obno abamo gostali abamo abangwana abonzi noto kwana iga abagusiba banchite egerege nteke mo gotwanchirana Nyachae na teretu babere bale yabagambi babere bale combat babere bale yabagambi babere bale combat Nyachae no ale combat Simeon no ale combat oni kakiro mo data Matiang'i tuoma Matiang'i tuoma Ruto omobuno mogongo all over. Lakini abangwana aba babere mbabwate differences about kati ya barabo ega manen kelinga Matiang'i naro omotoera kidogo na tulie take Nyachae nalenge paka kidogo achana kwanire no bororo ngurige chikiri picha yega mongwana timu yate kali siasa buja lakini ngurige chikiri picha yega mate ndubono to check analog to check digital ga through digital Matiang'i atret to kumanya bintu bino bigase no kolekana Nyachae nalenge mo hyper kidogo nalenge paka akotabanga siwezi kubali mtu akuja hapa kutuchezea hapa nyumbani akole wandonga hii mkutano ni ODM hapana na ni nini Omingo Magara amekuja kufanya hapa Oye Nyachae Matiang'i natuliete kidogo akati abantu tupendane tukae pamoja sisi wote wako na akili kubwa no chap oba twara numboro Matiang'i abwata Matiang'i nara bit of more strategic timeje usemoro chapo Nyachae kidogo alingi kwa lakini tokurieli Matiang'i nara bit strategic chimoves chia mchira kole bintu tali kwarakisha tali gukora bintu kulingana bune mudiere au kole gintu asogo ikaranza kugepima na kolengereri ekina kiki ya muhimu tokana tia saboni Matiang'i so nyore ikaranste alengerati ekyo mwalepi abangwana abonsi mbali kitio president oya mungu ligiale Nyachae na ligete lakini Matiang'i nara bit national kubwa Nyachae na manyekanete lakini Matiang'i anjire gerasa timejo se morocho boigo kokanda boniga asakuru kunga Mombasa oboli Matiang'i abagote Matiang'i ne president bogera the same boluya the same kusiana boigo na inaba sigis mbaita betera Matiang'i tenga Nyachae kidogo naba kusitwa mutwale tukatabanga pakengoli keko ya eje lakini kabya chinde nabokora chikura Nyachae nyorete tiatuganya toli chama Matiang'i chikoba ngwakaro waka yakoro mungwano linale national myamuno sana so kwantegera ebi nabugambere turu yakaranya abantu bawo compare sana especially kurusiko abandi kurusiga tumerana